Hey, morning, Emily. What's up? One queen inna dat morning. Wakey, wakey, rise and shine. It's a beautiful morning. Oh, what a beautiful morning. Oh, what a beautiful day. Wakey, wakey, rise and shine, and it's the morning devotion. Inna the morning, cock-a-doodle-doo. Lord, winter's back in the UK. It's getting colder and colder. What happen? Alright? Who nah sleep? Who just wake up? What's the score? What's the deal? Thank God it's Friday. Wakey, wakey, rise and shine. Wakey, wakey, rise and shine. Hey, yo, to Cherry, yo, you wake this morning. Give God thanks for life. The greatest thing is life. Say yes, 'cause we're blessed up like heaven. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me, my enemy. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Morning. Amen. Morning, Queenie. Hello, darling dear. How are you? Where you calling from? Miami. Mi a call yuh fi tell yuh seh we love yuh, Queenie. Yuh see, yuh just come pon live and 500 people deh already. Bless up yuhself and keep doing you, seen? Thank you. Where you calling from? Miami, Miami. Thank you, my dear. Have a blessed day, okay? Queen Wave. You too, Queen Wave, Queen Wave. All right, bless up. Blessed love. R.I.P. to Queen Elizabeth II. Yuh done know we all haffi go one day. So that's why we have to make life as it is. Life is very short. Tomorrow is no guarantee. Now you see me, now you don't. Okay? So just live and be loved. The Lord is my shepherd, Mrs. Scarlett. I shall not want. Morning. Good morning, Queenie. Hello, my dear. How are you? I am such a huge fan. I am a huge fan. Look at the huge smile inna yuh smile. How are you? I am fine. I'm fine, actually. Queenie, you plan to take over England? Be the next queen? Oh, that would be nice. Well, I just make it flow natural. Yuh done know mi done deh yah do my job already, so either way, the queen reign. Yeah, because you know you're a queen already, so it would be very easy for you. Lord, that sound good, eh? That's true. We love you so much, Queen. Like, I'm so excited talking to you right now. Oh my. Thank you. What's your name? My name is Daly. Daly, and where you calling from? Jamaica. Daily bread. Say yes, God is good, God is great. Give us thanks for our daily bread. So you're Daly. Yes, I am. Always message you and always, like, respond. You're such a nice person. Like, I like the fact that you're a very humble person. I really respect that about you. Thank you. Yes, man. When humble is needed, I'm there. Nice talking to you, Daly. Blessed love and be safe. Thanks, bye. Yeah, bye. All right, Royal Crazy. It's the crazy queen here, never lazy, and it's the morning devotion. Smile a while and give your face a rest. Raise your hands to the one you love the best. Then shake hands. Hey, Queenie. Morning. How are you? I'm okay. Where you calling from? Jamaica. Jamaica, land I love to the dum dum dum. Eternal Father, bless her land. Guide us with her mighty hands. V6. Keep us free from evil power. Through her light in countless hour, through our leaders, great defending, grant through wisdom from above. Justice, truth is all forever. Jamaica land we love. Dum, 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 dum. Jamaica, whoa, Jamaica. Wagwan. So what's your name? I'm okay. Huh? What your name? Mela. What your name, baby girl? Mela. Bella. Which man, what you wanna say to me, Bella? I love you, Queenie. I love you too. Love is lovely. Let's live and be loved. Okay? Yeah. All right, baby girl. Bless up yourself. Okay, bye. Yeah, bye. All right, Bell Bell. All right. Anyone else? Come on, Royal Crazies. Remember my something a free flow, you know. Free flow, take it as it comes. You understand? Mi and live. None of we don't know what the next minute a go happen. Hallelujah, hallelujah, I'm so glad to tell. Hallelujah, hallelujah, with my soul is well. Yes, a the Vicks mi take fi lip gloss. Hallelujah, hallelujah. 'Cause you see when the time get cold, it crack up your lip. So you put the Vaseline, or if you can bear the stinging of the Vicks, you can use the Vicks. And because the weather is so stupidly cold and ninging, it's good to put even the Vicks in your hairs, okay? Well, Jamaica people tell seh you can't use Vicks and come outside. Rubbish. Ah, you can't put on the Vicks and go out the door after 6 at night. No, no, no go so. England, use the Vicks any hours. 'Cause it clear the hair well. Okay? Yeah. And like the joints dem, like when you have a little itching or the arthritis, yeah, 'cause the arthritis terrible over here now. Cold make you have aches and pains in the joints. Yes, Crazies. Nikki Dan. Nikki Dan, what? Mi want come chat to you, Queen. Yeah, put it inna your ears. So it's like how you go out inna the cold now. You just push little Vicks inna your ears. You put little yourself. Yeah, man, it's good. All inna your nose. Good morning, Queenie. Good morning, baby girl. All inna your nose. How are you? I'm fine, you know. Where you calling from? Jamaica. Okay, so wah gwaan? DJ Stylah, you see when mi message you? Live. You're one of my idol. Oh, thank you. What's your name? Nika. Nika, big up your nice, clean pussy, 'cause your pussy clean and fat double top. Don't make nobody deny you from saying pussy, because mi nuh understand how dem make the word pussy fi private. And then all of a sudden, if you say pussy, you're rude, you're awful, you're disgusting. Say your pussy clean, say your pussy fat. One queen inna deck. Queen inna deck, blessed love. Weh yuh seh, love the queen inna deck? Yeah. R.I.P. to Queen Elizabeth II. Yuh done know we are all queen, yuh know. But yuh know some reign more than some, some turn up more than some. Yuh understand mi? But we are all queen. So big up yuhself, Nika. Yeah, all right, later. All right, baby, bye. Okay, that's Nika. Wah be a girl a check in, girl power? We a show, I say yes, 'cause we blessed and it's a girl power, pussy power. Pussy bring life, it's the greatest thing, and at the same time, it's one of the most discriminated thing. However that work it out, pussy have power. Say your pussy clean, say your pussy fat. Say the pussy be a girl out. Say the bunny love to see a lot of that. Dem a say the juice is like a WhatsApp. Hey, when they see my picture, dem a double tap. Double tap. Mi seh dem a double. Queen or new queen? Good night. Hey, what? You all right, nice lady? I am not. I'm all right, nice lady. I'm good. Where you calling from? I'm in Jersey. New Jersey. I've been there already, you know. New York Airport. Oh, mi inna Orange side. Okay, so yuh answer to mi this morning. Nothing, mi just want yuh fi keep strong, yuh know, and don't watch no face and listen to weh dem have fi seh, 'cause a nuh dem have bloodclaat tek care a yuh, yuh see mi? A true, man. Unity is strength. United we stand, divided we fall. Thanks for your My friend. And How your name, pretty girl? Well, dem call mi Costa Rica, but mi name Keisha. Costa Rica to the Costa Rica coast. Keisha seh yes, 'cause yuh bless up like heaven, double tap. Pussy power. Have You know the vibe. Keep blessed, yeah? Thank you, Keish. All right, babes. Yeah. Bye. Pretty girl Keisha with her bonnet. Somebody seh when mi a go tek off the makeup, when the makeup pull up. I will not take off my makeup until it's pulled up. So it's still not pulled up, so I'm rolled in with it 'cause it's mine. Yuh see how long dem a tell mi, "Don't sleep inna the makeup." Mi have pretty skin and nice skin. Good proper skin. Up like seven. The queen is there. The queen is there. Queenie! What, ma? Queen, Queenie, right? You smile nicey. Yeah. Weh yuh calling from? Yes, Jamaica. A Jamaica yuh deh? No, mi deh South Carolina. Oh, Carolina, your ass. Yes. Bumboclaat, Carolina. Wah gwaan, South Carolina. Wah gwaan, what's your name? My name is Shakara. Shakara, pussy power, queen inna the deck. Shakara live with the queen in the early morning devotion. Wakey, wakey. Big up yourself. Big up yourself. All right. All right, baby. Thank you. DJ Styler, I've messaged you twice and in two of my numbers, and I haven't gotten a response. DJ Styler, good morning. Royal Crazy, the queen is there. RIP. RIP to the queen, the late Queen Elizabeth. We all have to go one day, innit? That's why yuh haffi live life and mek the best of life. And that mi haffi tell dem, because life is so short. The greatest thing is life. DJ Styler, you wanna come live? Do you wanna come live, DJ Styler? Good morning, London, new queen. Oh, thank you. Marky Mark, how are you? Yo, Queenie. Yes. You know what happened? You see, yesterday, yeah, I did see a missed call on my phone, and it did say Queenie, but it never, because I don't have that number saved. Mi a seh, "A which Queenie this?" 'Cause I only know one Queenie, you know, so I don't know which Queenie this is, so I never answer it. I mean, I'm not gonna lie to you, I'm gonna be serious. I never knew it was you, 'cause you know some people, they just call themselves Queenie. So I was thinking, nah, I only know one Queenie. I didn't know. So I will return the call today, definitely today. But what I wanna tell you real quickly is, on your live, you have a very big artist on your live right now. I'm sure you don't even know. His name is Digga D from the UK. He sing the song that we seh, "Woi, woi, woi." A drill artist. Him deh pon your live right now. And him seh, him type and seh, the real queen. So you can hail him up and you can give him piece of your drill song as well, 'cause him deh pon the live right now. Yeah? But I like him come live, but mi nuh see him comment. No, because you miss it. But him deh, man. Him deh inna live. Mi a look pon him right now. I swear. Him right. Again? Digga D. Bigga D. No, Digga, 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 Digga D, Digga D. Digga D, a dig out the land inna the early morning. Digga D, dig weh a dig the road with the drilling. Yeah. So dem look at me, dem still not chat dem back. Dem look at me, know seh mi sucker still not take no chat. Jump on the rhythm, mash up the rhythm, you know seh a Queenie that. Jump the dance, mash up the dance, you know seh a double tap. How many times did I rep? How many times did I lose? How many times that see a little girl want ask Queenie for her boots? 126 for the views. Doing up views like Drake. If you don't know my thing is crazy. Well, you know seh your thing is crazy. How many times dem run from my name? Oh, Bigga, Digga. See it deh? Yo, see him comment deh right deh, so him comment right deh. So see if you coulda add him. It seh PYRX Living. Pyrex Living. A him that, yeah? With the tick sign and name. PYR. Just type in PYR. And then you're gonna see a tick next to him name. Pyrex Living. Is that him? Yeah, yeah, Digga D, yeah. All right. That's a guy. Yeah, all right, Queenie, big up yourself. Blessed love. Thanks for that, DJ. I'm gonna shout you. When you finish the live, I'm gonna shout you back, yeah? Yeah. All right, then, no problem. Yeah, man. All right, blessed. Bigga D. But I'm not, I can't find him fi accept him. When then I request something? Bigga D, PX. Join to request. So why is it being bad mind though? Hey, listen, mi have drill tune too, yuh know. Mi can't find a bigger G. Oh, P Y R. It's Queenie G, and mi have a couple OGs with me. That's PNB. London girl, they're seeing me. Bumboclaat! What the man deh? It's Queenie G, and mi have a couple OG with me. That PNB. London girl, they're seeing me. Five kids, whole heap a seeds in me. People look and believe in me. I fi turn up on my frequency. Stop with all the indecency. True, everything turn mad recently. I'm glad after expose 50-year-old still deh. Road still full of chat. Nah take it back. I'm glad after expose 50-year-old still deh. Road still full of chat. Nah take it back. Fat pussy gyal still fi get top. So yuh know seh mi ting turn gold. I mean, but too old, wickedest queen from 10-year-olds. Bumboclaat! Queen, yuh versatile at drilling that, yuh know. Let mi see if mi find Digga G. Digga G, I can't find you, fam. Yvette, you on the live? Morning, Yvette. My friend, mi nuh know wah mi do stupidly. Seh mi pin yuh deh, but even though mi pin yuh, you're not in the request. Can you please send mi back a request that mi can add yuh? 'Cause mi can't find yuh inna request. Your name not in there. Why your name hiding? True mi pin it? Oh, this feels stupid. Yeah, it deh pon mi YouTube. It deh pon mi Vevo. It's Queenie G. And mi have a couple OGs with me. This PNB. London girl, there's tea in me. Five kids, whole heap a seeds in me. People look and believe. Bigga G, I mek mi do one drill. People look and believe in me. I fi turn up. I wonder if a true mi pin him, why mi can't find him. Mek mi unpin him. I'm gonna unpin him and then search here. So I'm big fi fool queen this? No. Mi can't find the man. Shame. Shame a kill mi. Hey man, weh yuh deh? Mi bumboclaat. Then I saw my dance. No, I can't find him. He's not in the request, fam. After all, I'm not that stupid. Ah, mi find him! It's who seh mi teeth waan brush. I'm sorry, yuh never deh near mi fi mi just Queen the baby seh, but mi find Bigga G. Bigga G, come and speak to the queen. Just find him. Yeah. I don't want to hear the song. It's Queenie G. Oh my God, mi just see the man. It's Queenie G. And mi have a couple OGs with me. This PNB. London girl, there's tea in me. Five kids, whole heap a seeds in me. People look and believe in me. Hey. Hey, fam. What's up, mate? Oh, God. Queen is here. Blessed love and RIP to Queen Elizabeth at the same time. What's going on? I'm just here rolling the morning vibes, you know, embracing the world, promoting myself, just everything, Queenie. Yuh done know it go. So what's up? What's the name? Dagga G. Yo, fam. Oh, what a bad-minded data. Dagga G is in the house, say yes, 'cause Dagga G is live with the Queen. Morning devotion. Dagga G, Dagga G, Dagga G, it's Queenie G. Dagga G, Dagga, Dagga, Dagga G, Dagga G, Dagga G, Dagga G. Oh my God, it gone. Him get cut off. All right, big up yuhself, madam. Lord God, Queenie, artist, artist Queenie. Woo! Him signal bad. Woo! Shout out to be good man. Wow, whole heap a artists over here. Dollar Official seh yes, 'cause we blessed. Big Zeeks, mi nuh see yuh up. Big up yuhself, big up all our artists, 'cause I done know music is life. Big up a bloodclaat self, Queenie. Yuh know yuh a one bloodclaat queen inna deck. Big up a bloodclaat self, mama. I love yuh go all out. A we seh full fi di bloodclaat bwoy. Yeah, a we seh one love, and a we seh bloodclaat bwoy fi love. Thank you, mi darling. Yeah. Big up yuhself, love. Girl, this something I do, no man, too much of that. Big up yuhself. Where you calling from, darling? She gone. Bless her. Dagga G was live on the bumboclaat. morning. Dagga G, weh yuh got, mi don? But yuh nice and fi check it in. Nice and nice, nice, nice. Quick and fast. Short and spicy. Come on, crazies. Not Dagga G. What's the name then, DJ? Teacher Stella, yuh know my mouth and my tongue. Morning. Somebody, anybody? Hello? All right, thanks for checking in, sense. No, the man don't get scared. Leave my new friend. He did not get scared. If he had scared, he wouldn't come on my live in the first place. Don't be hating, okay? Remember artist segment, you know. You see, you were just type. He's not an artist. You need to go and find your talent and go and expand yourself, okay? Whatever a man name, I'm a new friend. R.I.P. Queen Elizabeth. Morning. Good morning. I didn't expect you to accept me in the live. You got me off guard. Yuh know, mi nuh hear weh yuh seh, baby. Oh, I said you caught me off guard. I didn't expect you to accept me on the live. Okay. Still nuh hear weh yuh seh. What happen? I'm good. How are you? I'm just showing some love from Canada. Oh, Maple Leaf, Canada. Over there get cold now, don't? It is. It's getting very, very cold. It's getting there. We get pretty bad cold, but I guess because of the fact that the Queen passed away, I think it's gonna be a day off for us. That's coming up. All right, baby. Blessed love, and thanks for checking into the Queen's live. Queen Take power. Care. Bye. Queen power. Bye. Blessed love. Bye. Bye. Nice. Canada check in. Lord, my life get lively. Wow. Cock up yuh foot, Queenie. Mi see the live get rude and excited a while ago. Digga G, Dagga G, whatever you is, my G, you are my G, and it's Queenie G. And mi have a couple OGs with me, this P and B. London girl, there's tea in me. Five kids only for season me. People look and believe in me. I fi turn up on my frequency. Stop with all the indecency. True, everything turn mad recently. I'm glad after expose 50 year old still there. Road still full of chat. Nah take it back. I'm glad after expose 50 year old still there. Road still full of chat. Nah take it back. Fat pussy girl still forget top. So yuh know something turn gold. Oh, you mean but too old? Wicked speed from 10 year. Bumboclaat. Dagga G, my dubs. Oh, Queenie got a new singer. Queenie got a new artist. Queenie have a new artist, him do drilling. Drilling in the United. Drilling in the United. Drilling, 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 drilling. Me and him a go drill a song. Say, me a go sing one song with him. Me a go sing one song with him. Me a go sing one song with him. Mi bumboclaat come like a studio when the man there. Pussyclaat! Big up yourself, madam. Bless up. All right. Remember, it's free flow morning devotion. If you be rude and horrible, I'm gonna block you. Okay? Yesterday, Amnesty. Yesterday, mi have Amnesty, don't trouble Queenie. And in the same breath, the Queen passed away. Queen Elizabeth II. So, we're all giving our condolence to the Queen. 'Cause yuh know she turn up strong inna nation, 96. Fucking hell. And when mi a 93, we a go, I'm gonna live long. And Sikka Rymes and Nicki Minaj. And Sikka Rymes and Nicki Minaj. Yes. Sikka Rymes, Nicki Minaj. Bumboclaat Nicki Minaj, a go give mi a clothes. I'm waiting on your pink clothes, you know, Nicki. Or if yuh nuh want send a clothes, send one different one. You understand me, Nicki? Go there, Nicki, go there, Nicki, go there, Nicki. Hey! I mean, hot girl, Nicki, nice girl. What I say about Nicki? Not at all for me. Lord. Hey, I'm telling you, mi a go get Grammy, you know, and I think a joke. It's hard work, pay off. One, one cocoa full basket. You understand? Every little help. And every day my thing is establishing more and more, and there's more super celebrities, more higher levels of life. Nikki hear her name, 'cause she just went live. Oh, she deh pon her live. Yes, man. Yeah, Nikki a mi new trail leader. Yeah. She seh, what she seh, probably all who don't have Nikki a write dem name and a type dem name is but, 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 BAT. One queen. Yeah, all-purpose queen, worldwide queen. Mi's just the queen of all queens. Yuh understand mi? Representing. I seh, Nikki, come gi mi mi likkle buzz. Seh, good pussy, Queenie. Good, good. One man to be good, eh? Mi nah change unu dirty bloodclaat. Unu go yah and leave mi alone. I am myself. A mi alone inna di dark house. A mi alone inna dis pussyclaat. A mi alone haffi build myself. Yes, I do. Who remember? Who can remember who mi did put inna di rubbish pan? Mi did run down di rubbish bumboclaat pan di body when dem trouble mi. I was, all right, mi a go put it inna di rubbish pan. Why? I know what trouble mi. Mi nah go inna dis. Oh, oh. Di garbage. Dem life mix up like porridge. Dem expire, give dem to garbage. Ah. Woo. Woo. Morning. Into di rubbish pan, unu gone. Unu be naughty. You lot don't have any behavior. You lot don't wanna be yam head. You lot don't wanna stand up for your partner, your husband. So, inna di rubbish. Look, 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 see there? Pussyclaat, look. Oh. You lot shouldn't have been naughty. I would not put you in there. Hey. Look again, the other set. Ha, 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 ha. Yuck. Ah. Ah. Di dude just seh mi teeth waan brush. That's how mi mouth smell like. In the garbage truck. You don't have any behavior. Dem expire. Dem expire, give dem to garbage. Yuh see di Dewey song? A mi seh, no gyal can style mi. Style who? Dem expire, give dem to garbage. One man to mi goodie. Dat a Dewey. All a gyal dem weh just want di man dem money, use dem. Want inna competition wid other gyal fi di man dem. And nuh know di use a di man dem. Rubbish bin. One man to mi goodie. Dat a Dewey. Mek a gyal step to mi. Mi nice, eh? Mi really nice. What is about? Mi not taking off mi makeup until it pull up. Mek a gyal step to mi. If she bad, she must waan end up inna body bag. Mi nuh trouble, mi nuh trouble, not a body. And mi nuh walk wid mi goodie pon mi forehead. Gyal a run down mi husband queer. And when yuh check it, she a wear dirty baggy. Dem life mix up like porridge. Dem expire, give dem to garbage. No gyal can style mi. Style who after mi nuh batch dolly? Sikara, I love yuh. Any which way yuh stand up, sit down, sit down. If yuh eat yuh breakfast, the queen love you. I respect you. I appreciate you. I honor you. I am so happy that you came and find me. Sweet like chocolate, girl. Sweet like chocolate. Ah. Dum, da-da-dum, da-da-dum, dum. Riverton, unu gone. Yuh see dat? Morning. Queenie, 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 morning, morning, Lady Power, Lady Power. Lady Power, seh yes, God will bless. How are you? Fine, thank you, my girl. Big up yuh damn self. Yuh know seh a long time mi did waan come pay live, come talk to yuh bout something though. A lie. Fi true, man, fi true. Because we are all lady and we waan big up in our same way. Yeah, go on. Yeah, then. Because mi did waan talk to yuh, although mi see seh yuh and Derrick come back together, give thanks anyway. But mi tell yuh this, girl, keep yuh head high up and proud because you are so brilliant. You know what you have done? Do you know what you have done? No. To all of these fool, fool, idiot, foreign gyal weh a come a Jamaica a tek up all a dem cruff yah. Weh a gi dem dem life and all a dem money and everything. Yuh do good, woman. Yuh is the best woman of all. Thank you. Yuh prove dem wrong. Because no matter weh Dewey do, him haffi come back a reach a beginning. Thank you. A yuh set Dewey. Yuh set him. Amen. Memba mi tell yuh, a God set yuh and a yuh set Dewey. Oh, yuh mean? Dewey cyaan style him style himself. Amen. And no one is perfect. Thank you. No one is perfect, my friend, but him cyaan style him style himself. Amen. And nobody cyaan style dem style himself because your lifestyle a show fi dem own cyaan show because the things dem weh a show nuh fi dem lifestyle. God Almighty, man, the world nuh fi see it. Amen. Feel proud of yourself and never hold down yuh head. Keep it up same way. Hold up yuh head. Continue do the good work. Continue do the good work, my girl. Keep yourself beautiful. Nuh wash off yuh makeup. Keep it up same way. Nuff gyal cyaan wear till a morning. A bad mind dem bad mind. Pull up my makeup. Bad mind dem bad mind, mi seh. Bad mind dem bad mind. Dem nuh like fi see when yuh have nothing, Queenie. Dem nuh like fi see yuh live no life. Dem nuh like, dem waan see yuh bawl and stress out. But continue do it, 'cause yuh is the woman who yuh is. Nuff a dem cyaan be yuh. They will never be yuh. It's only one queen and a Lady Gangsta and Lady Queenie. Nobody else. Nobody else. Blessed love. Yeah, where yuh calling from? Mi calling from Jamaica, man. My sister call the other day. Queenie, mi a friend long time, man, all over. See mi sick a rhyme a Portmore, mi a meet up and everything, man. A Trina member. And when she have on her makeup for 3 days, she still look good. Because nuff a unu face cyaan wear makeup for 3 days. As unu get up inna the morning, the makeup dem rub off pon she. The gyal makeup sit down and she still look good. Leave her, unu too bad mind. Unu too bad mind, unu mind bad and corrupt, 'cause unu cyaan live like Queenie, unu a mad. Unu see a Queenie life, a Queenie life mek nuff a unu life happy. Queenie life mek nuff a unu life have likkle joy inna it, because unu have unu own life and a Queenie life mek unu alright. Mi sad fi unu, mi sad fi the whole a unu. 3 day makeup disgusting like under yuh pussy tongue. When yuh under the wash, I said the makeup disgusting and not too enough a love inna people life. Go with unu hungry belly self. Yes, Queenie, yes, tell dem. Take care of yourself, continue. Later, baby. Class dem, mi nuh wrong yah. Class dem, Lady Power, class dem. Big up yourself. Dewey supposed to style bloodclaat mi, 'cause him married to mi. A him fi style mi. None a unu dirty bloodclaat cyaan style mi. None a unu nah think seh mi desperate. Before seh I mek him use mi for a fucking ever. Before none a unu bloodclaat use mi, 'cause him give mi mi wish, mi honor. So I will always be a yam head fi him and stand firm fi him and stand up fi him. And when him cyaan fight fi him fucking self, mi fight fi him. 'Cause mi deh pon the land long enough fi fight fi mi husband. Fuck off and leave mi and mi husband alone. Mek him play bloodclaat mi. Let's play, Dewey. Dewey. Why do you wanna play me though, baby? I'm so nice, you know, Dewey. Dewey, baby, you married to me, though. Memba yesterday mek 8 years yuh get the pussy. 2 years the 8. Yeah, Dewey. Remember that though. Remember I was in my element saying I didn't want any man, I want to be single. But God have a plan. So if I ever the married where you're married to me, mi a stand by yuh, we a build together through thick and thin. For better or for worse. In sickness or in health, unu move unu dirty bloodclaat, unu did expect mi fi run wid yuh. Mi never did a run. Mi did a stand up fi mi marriage and mi husband and myself. Because unu nuh know weh mi go through. Mi and him know. No, 8 years a mix up. The 8th of September yesterday is the first time we went and he bought me the June plum. When he went and Do it. Mi love fi do it, mi nuh business what dem waan seh. That's me. Love is lovely, my dear. I mean, I get up love not what is not mine. It's my husband. Everybody have dem ups and down, innit? But yuh nuh waan mi fi feel bad. Go ahead, mi don't business. Shame and come back again. That's what do it. How yuh fi turn against mi? Do yuh idiot. Do it after the pledge. What we mek pon the beach, do it? And yuh seh yuh a go stand up fi mi, do it, Doran. Do it. I'll fight for you, baby, but you have to help me fight. Oh. Ah, it's my husband. I don't know why your husband. How the fuck? I don't know why your husband. I am a fucking wife. So mi fi deny my name, mek mi tell unu the trick of this. Unu be sarcastic. Wipe off yuh mouth. Thank you. I think the leave. It's all right. Unu be sarcastic. So unu waan trick my old brains fi mi seh, no, Queenie, yuh nuh worth. I am the greatest fucking queen on God's earth. Me. Yuh see weh mi put up on this a land yah? None a bloodclaat unu nuh have the guts and the strength. Mi a hot girl. So mi just put unu inna a rubbish heap, dem nuh idiot. Eh, dem deaf. It's her husband. That's somebody seh the husband a fly inna mi head, and then somebody seh the marriage. But whatever fly in my head, it's supposed to fly inna my head 'cause it's mine. You understand me? Hey, I'm telling you something. When that time I seh I don't want to do, you know, I just low do me. Then mi a seh, Queenie, a idiot. Oh, yuh fi nuh want the man. And you, God, that's why God give you that man. Because God know you, Queenie, have the strength and the power to stand up and look inna dem bloodclaat face and seh, yes, the man diss me. The man do me this, the man do me that, but I still a fight for the man. Nuh found with a shame and give up on the man. Me not doing that, girl. Mi a find one new man weh yuh think him a go do mi something else, same way mi a go scream and mi a go walla and mi a go tell unu, leave me and my husband. Mi nuh know shame. The way unu shame here, unu nuh stunt. The way unu shame here, unu nuh play. Any bloodclaat thing or anything, a mi husband same way, girl. Unu understand? Mi nicey. Whatever is to be is to be, fucking stupid asshole. If he wasn't to be in my life, he wouldn't have been in my life. So if him fi left, him fi left. But mi have to play my part, fight fi what mi believe in. You understand? Oh, him nuh want him, mi want him. Nuff a unu ladies a type, yuh see, unu walk and thief fuck, unu lend fuck, and unu borrow bloodclaat fuck. Yuh see, this is my fuck forever. Yeah, we tie the knot. I don't remember. And a boyfriend, you know. And it's not baby father, and it's not side man, it's husband. That's a title. A lot of you ignore it and try to deny it because you don't appreciate it, because a lot of you are not married. And if you're married, you're not appreciated towards your marriage, because the moment something went wrong, you want to prove to your mother, your kids, your colleagues, and whosoever that I am not having this because he done me that, so I'm giving up. So then within months or whenever you get a next partner and the partner do you something similar, then you might get all one partner weh can't even be yours. Him have 19 bloodclaat gyal and yuh have 20, I can't believe it, you know. Mi nuh hear seh dem put yuh out and we nuh live nowhere. Well, remember mi a queen, you know. So if mi get put out, Lord, wait, unu don't look pon mi white lip, 'cause mi know seh unu a chat mi. Why not white? So with mi likkle morning, no, no, unu can't beat mi fi mi husband. Mi have mi husband and a fucking jackass. You know much man and woman live in a house together and wicked and deceiving. Dem thief dem one another money. Dem tek dem one another insurance. Dem do all manner of bloodclaat evil. Everybody have a part fi carry, mi love. So unu siddung deh help mi carry my word and mek life easier. A unu delusional. Yuh think mi can't pronounce delusional? You're fucking delusional. 'Cause yuh wanna sit here and tell me because my life is not perfect the way you want my life to be, because you wanna watch my life perfectly, and because I give you an unperfect life of mine, you're telling me that I am delusional. Every bloodclaat relationship toxic. If unu toxic inna bloodclaat, see it inna pen and paper. Nuff a unu rob unu bloodclaat partner inna pen and paper on the sides because you lot are white colored. So your tactics in white colored. Mi tactics with mi dirty bloodclaat mouth weh mi teeth nuh brush from morning a awful and loud and disgusting. Dat a fi mi bloodclaat tactics. If mi fi lick yuh inna yuh bloodclaat, mi a lick yuh back too. What the fuck yuh feel like? No shame to who I fucking is. Mi is a true hardcore dirty bloodclaat Jamaica weh yuh haffi fight fi survive. A Denham Town School mi go, yuh haffi bumboclaat turn up like a bloodclaat warrior fi live down a bloodclaat downtown, Tivoli Garden, Rema, all a dem bloodclaat place. A deh so mi grow inna. None a bloodclaat unu cyaan come tek typing on the fake page and tell mi nothing bout bloodclaat tactics. It is what it fucking is until it's not what it fucking not. I am the queen and I fucking reign. No fucking shame to my game. Hey, Queen, out there, put fun and joke aside. Unu fi vote fi mi now. Vote fi mi and put mi pon a proper platform. Yuh understand? Go back to Dagga D. He's not here. Dagga, is it DAGGA? Dagga D. He's not on the phone. Talk about the cartoon movie. It's not a cartoon movie. It's a collaboration with me and Macka Diamond. Yeah, it soon come out. Mi nuh know when Sikka-Ryma release it. It's in process, man. Unu soon get the preview fi seh coming out XYZ. Yeah, focus, Queenie, focus. I am focused. Memba everything inna game, yuh know, so mi just cyaan deh so a preach good too, 'cause yuh haffi face life what it is. Yuh have good element and yuh have bad element. So regardless I come here in a good element, mi still haffi prepare for the bad element. Because when the pastor is in the church and it's good element in it, yuh go church, yuh get that blessing from the pastor, but pastor still haffi dig up pussyclaat weh man name and seh, "Satan, I rebuke you and I send you back to the," Satan dem deh pon this a same kind a offend, yuh know. Mi a the power of the Almighty and dem a Satan. So mi a go get contest, dem a go always test mi. So I am focused. But mi nah fool myself and seh it's just the positive mi a go catch. No, it's everything. That's how mi function inna life. Yuh know why? Mi settle fi every, oh God, the girl ready fi come live with mi. A weh she name? Why I want Queenie? Put the link and which link? Fi vote? Don't mind mi. Mi just a talk. Mi nuh have no link or no plans. Mi just a do freestyle. No, mi just a seh, literally speaking, the way mi so motivated, mi so positive, mi so, yuh know, everything. Mi just nuh give a fuck. Mi just waan send the message weh God seh, "Queenie, go live and be yourself." So I'm saying, the fact that I'm like that, and unu abuse mi so often, put mi pon a platform and get that fucking power out of mi. That talent. Mi have nuff talent, yuh know. Mi so talented, it's unbelievable. Yuh understand mi? My nice, loving character, my personality. I'm just saying, for argument's sake, send out something good in the universe. Mi nuh have no plans, yuh know, no, mi nuh have no plans. Just a tell her seh woulda like fi have a nice. Mi nah get no pay fi deh, so I just freestyle, mi a freestyle. Yuh understand mi? And it tek a lot of energy, but I just, this is my spirit deh. Yuh understand mi? Yeah, so if my spirit deh, I just deh so. So all mi know, and I go drag my pussy tongue and queel it out like bumboclaat cheese sticks. Mi still a come, 'cause it's my platform. Yuh understand? And then mi hear somebody seh something about roots. Yuh see, a lot of people nuh memba dem roots. Like when yuh deh a Jamaica, yuh play marble, yuh know, yuh tek the grass fi dolly. Dem likkle things deh weh mi teach a lot of we, because unu nuh memba all dem likkle something. Unu nah teach no likkle pickney dem. Mi know mi a get Grammy. Mi nuh care now, mi a get something great. What? So do it here. Oh, no, no. Yuh see, unu, the devotional time. Yuh see, unu, Queenie get Grammy fi yam head. Yuh know mi nah block yuh, Jamaica. Why yuh seh so? Mi a get yam, yes, mi tek the Grammy. Yuh nuh never see mi put the yam pon mi head when mi down a liquor store. Oh, unu know. Hello, Dollar Fisher. Which man used to do it that side? I said, do it, I come and mi a blush. Then mi nuh haffi fight fi what is my own. Then mi coulda work so hard after dem tell mi seh mi coulda bring mi husband come here. Mi husband slide pon one silver suitcase and gun him fi free just. Unu just get him such him come gun a likkle crack him fi fuck out unu dirty bloodclaat. And mi and him laugh after unu and it bun mi. Bun mi, yuh know, but what can I do? A man is just a fucking man. Di whole a man dem do di same thing. Yuh know when it hot? If mi did gi him weh, and then mi gone single again, and then I fi go mingle wid some man weh a go trick mi and tell mi bare blood. Di whole a unu a lie and gwaan leave mi and mi husband, di whole dirty man. Yuh know how much man inna my phone? Mi fraid a di unu. Mek mi stick to di evil. Mi know. If Morning. See unu. How unu know who? How unu know my face expression? How unu just read my face? Hmm? Morning, Poppy. All a dem do di same thing fi true, but yuh done know it go. Typical human being. Always wanna play that all is right and well and perfect and bright. Morning, what happen? Hallelujah. Starting route to 27H at House, Bridge Avenue. Proceed to Oxford Gardens, then turn left. Thank you, Jesus. Morning, Fluffy Clocks. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. I'm so glad. Why unu constantly a seh mi a blush? I'm always smiling though, but mi nuh always a blush. A him mek mi a blush. Mi's just like a big child, innit? Hey, Super Rai, morning. Tell Clover I send my love. No. Yes, this morning devotion. Positive vibes, good vibes. We get a uplifting day, you know. There is so much things can happen in 1 minute. So at the minute, just make she must wait for him. Let me just come talk to me. Morning, morning, morning. Fluffy Shams. Shauna, okay, I'll tell dude that you said hi. Yeah. Ha! Hey, guess what sweet me? Mek mi get a big laugh there. The rubbish truck. Oh my God, mi feel good. Mi run a likkle dirty truck, yuh see? Yeah, man, exercise. Yeah, man, bless up my husband, Joe Prom. Thank you every time. I mean, stand up for my husband. I don't give a fuck. All unu do, unu block mi and nuh chat to mi because mi stand up for my husband. Yuh understand? Unu gweh. Yuh think mi a sell out my husband fi none a unu? No time. Mi business wid unu. Mi mek unu look inna my eye. Tek off di eyeglass, wipe out di matter. Look. Mi look like mi business wid none a unu? My husband is my family and a part of me. Without you, there is no us. That's our blood pledge. Ha, ha. I am not giving up my husband, and I'm not gonna let you lot boots me fi turn against my nice, cute husband. Unu fi know di news, use a him cuteness and mi. Gweh yah! Think unu can trick mi mind? Grandma, Grandma Queenie, to all my royal grandbaby. Grandma, Grandma Queenie, children, children, children. Let's go. Oh God, Queen Elizabeth gone. A lie, yuh business bout mi, Nikki. Why yuh lying for? But we don't business. A lie, Nikki, yuh do business. Why yuh lying for? If yuh did not business, Nikki, yuh woulda write bout yuh nuh business bout we. Yes, Nikki. Okay. Put on back di ring? No, mi nuh want back di ring. Mi a buy new ring. Mi nuh tell unu from long time seh mi a get new ring and get a pastor to bless over back my ring. Yeah, mi nuh waan put on back di ring, star. 'Cause yuh see di fact dat mi tek it off and vex wid di ring and dash di pussyclaat ring. Mi waan one new ring. Yeah. Yeah, life goes on, baby. Queen Elizabeth. Don't say anything wrong about the Queen. Make her soul rest in peace, yeah? Yeah, don't say anything naughty. Hey, people will beat unu fi Queen, yuh know. Why am I buying the ring? Camille, yuh waan donate mi one charity ring? Then unu a go write seh mi get handout. Or yuh waan mi get piece a iron and put on mi finger then? So when mi fi get ring from, yuh ask why mi a buy new ring? Because that's what I wanna do. I wanna get a brand new ring. That was just a little token of appreciation fi get married, but it wasn't a proper, mi waan one proper rich queen expensive ring. Unu understand now? Yeah. Mi a buy one dear, dear ring. That was a cheap ring. Yeah, but true, mi nuh care. Mi still married. And when mi done married, Mommy seh, "Mi a go buy yuh one nice ring." So all that when mi mother put it on mi head, 'cause mi know seh yuh nuh like that ring deh, yuh know, but yuh just tek it. It's true, it's a quick thing, quick and fast. Married, mi waan married, girl. Mi nuh business bout ring. Yuh understand? Who a buy di ring? Mi husband. And dat unu waan hear? Then a must him a buy it. Mi a buy him fi him ring and him buy mi my ring. Ha, ha, ha. Ha, ha, yeah. Him haffi buy mi my, a matter of fact, today mi a go look fi one ring too. 'Cause from when mi seh, buy yuh own ring. Unu cyaan tell big man what fi do it. And then unu seh unu nuh business wid mi. Jamaica have painful history because of British. No Jamaican should be wishing tears of defending the British. Unu shoulda talk dat when di woman alive. Move unu dirty bloodclaat. A so unu tear down mi daughter. Come kiss out di darkest part a mi and di queen weh dead and go and lef di woman. Unu shoulda write her, write up to her when she's alive fi defend herself. Gweh! A so unu love live pon dead people name. Dead man tell no fucking tales. Respect to the queen. What yuh mean by if she did thief Jamaica land, she supposed to fucking thief it. Anything she do, she supposed to fucking do it 'cause she's a human. Go and lef di woman alone. But she nuh stand up fi unu two thief and disgusting down deh. That's why she bumboclaat whatever she do. Lef di woman. She serve her purpose. Why yuh never chat her when she's alive? A so unu chat Rochelle, unu dirty drunk, unu waan tear dead meat. Gweh! Bloodclaat. Mi hate dem, mi seh. Fucking annoying. To God be the glory. Long live the queen. Why unu never chat her and go sign up wid di man weh deh a Jamaica weh a run up like bloodclaat idiot? A seh dis and seh dat. Now di woman gone and unu waan drag her name. Allow di woman. She's a leader, and whatever it takes to be a leader, you have to be fucking unkind as well. Yuh hear dat? In life, yuh have to have time when yuh put on, yuh don't give a fuck shoes. And fuck up unu dirty bloodclaat. Fi real. So sometimes, same way like how mi haffi class unu dirty bloodclaat and be awful to unu, fi get back mi strength, fi focus. So whatever she do, mi nuh deh yah fi judge her, mi never deh yah fi give my condolence. Lef di woman alone. From mi deh a Jamaica, mi hear bout Queen Elizabeth. And mi love her just fi be Queen Elizabeth. I don't care if she did give mi one night bloodclaat water. And she mek mi deh here, 'cause mi used to tell dem seh mi born a England when mi deh a Jamaica, 'cause mi auntie dem weh down a Leicester used to send a whole heap a England clothes dem come give mi. I'm fascinated with England. Never know mi a go come here, come turn queen. Go and lef di woman alone. Fucking rude, but unu write against di woman. I don't like that. You understand me? If you don't want to say anything, shut your fucking mouth, man. Come on. That's the queen, fam. She not supposed to run 'cause unu cyaan type and tell her what to do. She have, memba seh, yuh know, dem di people kill all dem bloodclaat families, dem do things weh dem nuh fi do, yuh know. So who unu? If dem come and rule a country, they are the ruler. Unu likkle pagan cyaan tell her fi rule her country. Leave di woman. Di woman soul don't even reach 3 days that yuh come type. Don't come type nothing pon my something. I rebuke that. You understand me? Don't do that, man. Mi nuh like that, man. Unu too conniving to unu own dirty self and some man a murderer and who be a work and Winnie, unu do some bloodclaat wicked things and unu run come a type. Some man a tek all mi name put inna rassclaat parchment paper. If true mi cussy cussy and terrible one. Move unu dirty iniquity pussy hole, unu a come chat woman. Leave di woman. A seh wid yuh mi soon a chat mi daughter. Oh, God, dear, no man. Come on, mek di dead rest in peace. If it's even that respect. And that's how society is. Unu so fucking unreal that unu will sit here and class a dead person. Look into that. What interest of art is that? The person is not even here to say, "Okay, I can repent. I will forgive you. I can nothing." Leave the woman alone, man. The woman is a great woman. When you see the woman in her wig and she stays so, and you see her up in her little hat and her gloves and her little handbag, if it's even that, respect the queen. We born come hear about kings and queens. They are royals. So whether you like them, yes or no, look pon Princess Diana. The man weh Princess Diana mad over, in love with, dem wouldn't give him him fucking status, him British citizenship. And that's a rich man from the Middle East. They do what they wanna do. They're royalty. It's not for you to come and discuss the lady disgustingly. I don't like that. Come on, man. Do better than that, man. I saw the fucking sad and wake up, man. Come on, man. Come on. Oh, God, man. Come on. Look pon that down at Jamaica. Unu get how much in handout down there. Unu lazy and conniving. Unu just want fucking sweets. And class somebody when dem deh a foreign and watch and seh, you know what somebody said to me pon the live yesterday? Seh relationship coming like when you left Jamaica and go foreign. 'Cause you expect the best. 'Cause you think money spread pon the ground, yeah. A so relationship go, when you go in there, you seh, oh, you think it, you have to cross the path. You see, because mi a nuh loser, mi turn up strong inna my relationship. 'Cause the odds want what the odds